สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เอพิโซด2ของ The Disruptor บทสนทนาวันนี้เรายังจะมาเกี่ยวกับเรื่อง e-commerce อยู่แต่วันนี้เราจะคุยในมุมมองของผู้บริหารและผู้นำในการที่ผู้นำจะทำให้ organization ตัวเองที่มาจาก traditional company มาเป็น digital company ต้องทำยังไงบ้าง framework ในการคิดเกี่ยวกับ digital ควรจะเป็นยังไงบ้างวันนี้แขกรับเชิญของเราก็ไม่ธรรมดานะครับเขาเป็นคนที่มี experience หรือประสบการณ์ในด้าน e-commerce มากกว่า10 ปี วันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณ Alvin Charles ณ ปัจจุบันคุณ Alvin เป็น Country Manager ของ omni-channel ที่ HP Inc. Thailand คุณ Alvin เรียนจบจาก London School of Economics ตอนช่วง 2008 แล้วมาเริ่มทำงานเป็น Financial Analyst ที่ Citibank ในช่วงเวลาเดียวกันที่มันมีเศรษฐกิจ crisis ของ 2008-2009 เขาก็เลยถูกย้ายงานมาในสายงาน Marketing แล้วอย่างที่เขาบอกfor good or for bad เขาก็ไม่เคยมองกลับไปหาอดีตเขาอีกเลยเขาก็มาในด้านสายงาน Marketing ต่อมาเรื่อยๆมันเลยทำให้การบทสนทนาของเราวันนี้มันมีความ diverse อยู่ในตัวมันเพราะเราได้คุยกับคนสิงคโปร์เกี่ยวกับ e-commerce ในทั้งประเทศสิงคโปร์แล้วประเทศไทยแล้วเราได้มองจากมุมมองของภาพแมคโครว่าเศรษฐกิจไทยจะ go digital ได้ยังไงแล้วจะตามผู้นำอย่างสิงคโปร์ได้อย่างไรคำถามแรกที่ผมถามเขาเลยวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์เขาจากประสบการณ์เขาที่ทำงานมาในสิงคโปร์แล้วเกิดมาในสิงคโปร์เนี่ยแล้วมาทำงานที่ประเทศไทยเขาคิดว่าอะไรคือสูตรสำเร็จที่ทำให้สิงคโปร์เป็นผู้นำในเชิงดิจิทัลในทั้ง Southeast Asia ในเอเชียแล้วก็ในโลกด้วยซ้ำเป็นหนึ่งในผู้นำในโลกของด้านดิจิทัลแล้วเขาคิดว่าประเทศไทยจะตามสิงคโปร์ไปหรือเปล่าหลังจากวิกฤตโควิดครั้งนี้เราลองมาฟังกันครับว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างคำตอบของเขาจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผมแล้วผมจะมาถอดรหัสแต่ละข้อเป็นภาษาไทยให้ฟังหลังจากที่เขาได้พูดเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มฟังเอพิโซดนี้กันเลยครับ Having that regional perspective could you share with us what do you think made Singapore first of all very technologically advanced and do you think Thailand will follow the same suit as Singapore did? Actually, the funny thing is that as much as everyone view Singapore as one of the most technological savvy, globally ranked in the world. The funny thing is that to be honest, Singapore is a very small nation, and we are being forced to be online driven. Or to actually have very technologically savvy infrastructure in place in Singapore. Reason being is that Singapore is very small. We do not have any natural resources. We do not have any exports that we can drive revenue from. So the only business sense that we can do, or the only right business approach, is to actually go digital. So firstly, to actually have a very labor intensive organization is very expensive. Hiring labor is very expensive in Singapore. So everything is automated in Singapore to actually have very rigid, I would say not rigid, I would say very robust systems in place. So that's the reason why the government has been investing heavily in building the right infrastructure to drive digital. So I would say that we are now considered number one in Southeast Asia, but we are being forced to be number one in Southeast Asia. Do you think from this COVID-19 experience, we're seeing that Thai businesses are also forced to go online? Will it follow suit as Singapore did, or will everything resume back to normal and the old ways after the virus ends? I think that you actually raised a very good point. So I feel that Thailand now is being forced with the COVID-19 situation. I mean, it has forced us in the way we live, how we work. I mean, how we go about our day-to-day lives, right? Everything is now online. It's all either we communicate with our friends through video apps and so on and so forth. So I do see that Thailand is being forced to actually take the digital innovation path. So I see that happening. And from a business standpoint, I mean, going digital is there's only three components that actually help businesses to grow, right? One is in terms of scalability and in terms of reach, right? When you have an online business, you can actually reach to many other regions as compared to compared to having a retail store. Having a retail store, you only have that number of foot traffic you have per day. But if you have a store that's online, you can actually have customers coming from Khon Kaen, Buriram, Phuket, everywhere. Secondly, is in terms of
cost. It's actually more cost effective to actually have a virtual store on Lazada, on Shopee, or even to have your own .com business, because the maintenance cost is actually much lower as compared to having staff or to pay for rental costs in a shopping mall. Number 3 is actually the operational excellence that what having a virtual store can actually give to a brand or to a business owner, because you are basically open 24 hours, 7 days a week. So these 3 points actually, I think these are the 3 points whereby the key drivers as well, whereby entrepreneurs, business leaders will start to sit back and think and actually rethink their business model and try to push everything online. คำตอบของคุณแอลวินเกี่ยวกับการที่สิงคโปร์สามารถโตมาได้ขนาดนี้แล้วเป็นดิจิทัลเนทีฟได้ระดับนี้ค่อนข้างแปลกใจแล้วผมค่อนข้างตกใจที่จะได้ยินด้วยเขาบอกว่าสิงคโปร์พัฒนามาได้ขนาดนี้เพราะว่าสิงคโปร์ถูกบังคับด้วยการที่สิงคโปร์ไม่มี natural resources อย่างเช่นเรามีข้าวที่คอย export ได้หรือสิงคโปร์ไม่มี capability อื่นในการหารายได้ฉะนั้นเขามีแค่บุคลากรของเขาที่เอามาใช้เป็นการหาเงินให้ประเทศเข้ามาได้เขาก็เลยต้องพัฒนาคนของเขาให้เก่งพอที่บริษัทต่างประเทศจะเห็นคุณค่าในการลงทุนแล้วทำให้สิงคโปร์เป็น regional hub ของ Southeast Asia มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ารัฐบาลลงทุนเยอะมากๆในการศึกษาในการทำให้คนพูดภาษาอังกฤษได้ในการทำให้คน access digital ได้เข้าใจเทคโนโลยีแล้วบริษัทก็มี incentive ในการที่จะลงทุนกับบุคลากรตัวเองเพื่อจะพัฒนาเอา adopt skill ใหม่ๆแล้ว adopt digital technology trend หลายๆอย่างเข้ามาในบริษัทเพราะว่าบริษัทรู้ว่าถ้าเราไม่พัฒนาเราก็จะตายไปหรือบริษัทต่างประเทศที่ลงทุนในประเทศเราก็จะย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็เป็นเหตุผลที่สิงคโปร์พัฒนามาได้ถึงทุกวันนี้ในด้าน Digital Capability ของตัวเองส่วนประเทศไทยคุณวินบอกว่าประเทศไทยก็จะพัฒนาไปมีความ Digital Capability มากขึ้นโดยเฉพาะหลังจากโควิดcrisis ครั้งนี้เพราะว่าธุรกิจหลายๆอันที่ operate มาใน retail environment ก็ดีใน offline business ก็ดีเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าตัวเองไม่ปรับตัวไม่พัฒนาเราจะไม่มีลูกค้าในอนาคตเหตุผลมาจากที่ว่าทุกวันนี้เราเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่าการที่มันมีโควิดมาหยุดชะลอเศรษฐกิจโดยการที่เกิดล็อกดาวน์เนี่ยมันทำให้ retail business ต้องปิดตัวลงชั่วคราวทำให้ทุกคนต้องมาตระหนักถึงความสำคัญของออนไลน์ทำให้ลูกค้าเปลี่ยน behavior ตัวเองทำให้ลูกค้าที่ไม่เคยแม้แต่จะซื้อของออนไลน์ต้องมาซื้อของออนไลน์ครั้งแรกต้องมาสั่งของออนไลน์ต้องมาสั่งอาหารออนไลน์ต้องมาเริ่มใช้ดิจิทัลอินเทอร์เฟซต้องมาเริ่มคุยกับเพื่อนผ่านวิดีโอคอนเฟรนซิ่งต้องเรียนหนังสือบนดิจิทัลแพลตฟอร์มทำให้ behavior พวกเนี้ยมันจะเกิดความคุ้นชินกับคนไทยไปมากขึ้นคนไทยจะเริ่ม adopt เรื่องพวกนี้ใน long term มากขึ้นแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า the new normal หลังจากเหตุการณ์โควิดได้จบลงฉะนั้นธุรกิจหลายๆอันถ้าไม่ปรับตัวก็จะไม่สามารถ capture กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยในขณะที่แต่ก่อนอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆอาจจะเป็นกลุ่มคนที่อายุน้อยอาจจะเป็นคนที่ Digital Savvy อยู่แล้วจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ขึ้นจะกลายเป็นคนส่วนใหญ่ไม่ใช่กลายเป็นคนแค่กลุ่มที่เด็กอายุน้อยหน่อยแต่จะกลายเป็นผู้ใหญ่สูงอายุก็จะเริ่มเข้ามาเริ่มคุ้นชินกับ Digital Ecosystem ทำให้บริษัทต้องปรับตัวเพราะว่าถ้าไม่ปรับตัวเขาจะสูญเสียลูกค้าเป็นจำนวนเยอะมากแล้วข้อดีของดิจิทัลก็เป็นสิ่งที่บริษัทหลายๆอันผู้ประกอบการหลายๆคนเริ่มมาเห็นข้อดีของการที่เราไปอยู่บนออนไลน์มันมีอยู่3ข้อหลักๆอย่างที่คุณแอลวินได้อธิบายมา1คือมันมี scalability ที่ดีกว่าออฟไลน์คิดดูนะครับถ้าสมมติวันนี้คุณเปิดร้านค้าที่ห้างสรรพสินค้าอันไหนก็ได้อันหนึ่งอย่างเช่นสยามพารากอน
ลูกค้าที่คุณได้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มาเดินห้างณวันนั้นณเวลานั้นอยู่ที่ชั้นนั้นแต่ถ้าคุณเปิดร้านค้าบนออนไลน์เปิดบน Lazada หรือ Shopee หรือเว็บไซต์ของคุณเองลูกค้าที่คุณได้จะเป็นคนทั้งประเทศแล้วอาจจะเป็นคนนอกประเทศถ้ามันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษทำให้ออเดียนซ์ที่สามารถมาซื้อของมาดูสินค้าที่คุณผลิตจะเยอะขึ้นเยอะมากๆคูณเข้าไปหลายเท่าแล้วการที่ทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าเราจะสามารถเสิร์ฟกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นได้แต่เราจะสามารถลดคอสเราได้ด้วยซึ่งเป็นเบเนฟิตที่2ของออนไลน์เพราะว่าออนไลน์ยูไม่ต้องเปิดสาขาเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เปิดแค่สาขาเดียวเปิดเป็นที่เดียวแล้วลงทุนเงินเยอะๆเข้าไปในการที่โฆษณาให้ทุกคนจากทุก channel จาก Facebook จาก Google จาก Instagram วิ่งเข้ามาหาร้านค้าคุณเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยในร้านนั้นฉะนั้นออนไลน์มันมีคอสที่ต่ำกว่า Retail Shop เยอะมากข้อที่3คือ operational excellence อย่างที่เราสามารถเห็นได้พฤติกรรมผู้บริโภคทุกวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนคนไม่ได้ช้อปปิ้งในแค่เวลาทำงานอย่างเดียวแต่มันกลายเป็นว่าคนไปช้อปปิ้งในเวลานอกเวลาทำงานมากขึ้นหลายคนทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นกลับมาที่บ้านอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนแล้วเริ่มมาช็อปตอนเวลา3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มถึงตี 1ตี 2ก็ยังมีมันทำให้ถ้าเราไม่อยู่ในจุดตรงนั้นในที่คอน sumer กำลังเลือกที่จะหาสินค้าเราก็จะถูกลืมไปเลยถ้าเรามีแค่ retail shop ที่เปิดตั้งแต่9 โมงถึงทุ่มนึงถึง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็ช่างคอน sumer หลายคนอาจจะไม่เลือกที่จะเดินไปห้างตอนดึกๆหรือไม่เลือกที่จะไปห้างในเวลาทำงานถ้าเราไม่อยู่ในออนไลน์สเปซเราก็ไม่สามารถ deliver 24/7 shopping experience อันนี้ได้มันก็จะทำให้เรา miss out on opportunity หลายๆอย่างที่คนอื่นที่อยู่บน digital platform มีอันนี้ก็คือ3ข้อที่เป็น benefit ต่อ consumer ในการที่ธุรกิจของเราไปอยู่บนออนไลน์ต่อมาผมก็เลยถามคุณวินว่าโอเคถ้าวันนี้เราเชื่อแล้วว่าออนไลน์คือที่เราต้องไปแล้วเราจะไปยังไงล่ะครับเพราะว่าธุรกิจในหลายอันที่สร้างมาแล้วมี legacy มายาวนานก็ไม่สามารถ move digital ได้เหมือนธุรกิจที่อายุน้อยหน่อยอย่างเช่น Lazada อย่างเช่น Shopee หรือ Startup ใหม่ๆที่คุ้นชินกับ digital platform ที่พนักงานมีความพร้อมธุรกิจเก่าๆหลายๆอันยังมีพนักงานที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะมากพอเกี่ยวกับดิจิทัลที่จะสามารถ go ออนไลน์ได้ทันทีแล้ว framework ในการ go ออนไลน์ของธุรกิจพวกนี้มันต้องเป็นยังไงSo I think the biggest, I would say, like a framework, right, will consist of a strong framework will actually consist of 3 points. One would be having a very open culture. Open culture meaning that whenever a business decision is being made, for example, going online is actually a huge business decision, and most leaders always think that's a small business decision, but actually impacts a lot of people in the current organization. So that's something that leaders should actually take a step back and think about. So whenever they want to go online, first is information, right? Information needs to be driven down across the current employees that are in the company to say that we are going online. The reason for going online is that we need to go online, how we are doing it, why we are doing it. So this information needs to be, or this message needs to be cascaded downwards from the leader. Firstly, to actually give a piece of ease to the employees to say that, okay, even though we're going to grow online, you guys are not going to lose your job. And then these are the new people that we're going to hire. And you guys will need to actually work closely and work collaboratively with this new group of people to help facilitate this change. So that's one. Number two is basically internal development and external development, internal people development and external people development, meaning that whenever a change takes place, it's always right for the leader or for the business owner to actually ask his current employees that we are going to go move into the online space, digital space. Are any of the existing employees or his staff open or willing to learn new skill sets and also help out in the digital space in the company? So that's something that I hardly see companies doing that, especially in Thailand. Whatever happens that whenever a digital transformation is being launched in a company, what happens is that the leader will just hire everyone else externally
and just forget about the team that he has internally, because there may be a fair group of people that actually want to come on board and actually want to get new skills and want to help in the online space. So I think having that message and also empowering his current staff or his current employees and giving them that choice to come to the online space is actually very important. External development would mean to hire external people that are expert who has the digital expertise to drive this transformation, like having a digital marketing person, having a designer, having a digital leader, an online director, someone that would actually report directly to the CEO or the business owner. Now that's very important because this person would be the key driver for the whole transformation that's gonna take place in the business. So human capital, basically internal people development, external people development is actually very important. Number 3 is actually reinvestment. So when you have successes that's coming from this transformation, you have some profitability coming from this transformation. What should leaders do and what should owners do would be to reinvest in the infrastructure that they already have. So reinvest into building a more better data analytics system to actually check data points from customer behaviors, or maybe to have a more logistics system in place to actually have a good fulfillment service. That's another thing that all leaders and business owners should actually look at as well, which is to reinvest into the infrastructure, or to actually reinvest into the business model that they currently have. So what like you actually see that like DTech, main telco companies like DTech or True, where they actually have hackathons that they drive with a lot of people, where they invest in a lot of people. I still have not seen any companies driving their own digital hackathon within their own employee size. So that's something that owners and business leaders will actually look at to actually drive this sort of innovation within the company and invest in their own people as well to drive this innovation internally. framework ที่คุณวินเพิ่งกล่าวไปเนี่ยมีอยู่3ขาด้วยกัน1คือ open culture นี่เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะ transform องค์กรที่มาจาก traditional background ไปเป็น digital company ได้เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าการที่ go online มันไม่ใช่การตัดสินใจที่เล็กๆเลยมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากแล้วพนักงานหลายคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยก็จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะเขาจะคิดว่าการที่เราจะไปดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยแปลว่างานของเขาจะถูก replace ทันทีอาจจะทำให้เขาไม่ต้องการที่จะ move แล้วจะทำให้เขาพยายามที่จะ slow down transformation ที่จะเกิดขึ้นในองค์กรฉะนั้นผู้นำจะต้องอธิบายให้ชัดเจนมากต่อพนักงานทุกคนว่าการที่เรา go digital เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะ replace คุณไม่ได้แปลว่าเราจะเอาคุณออกแต่แปลว่าเราจะช่วยให้คุณทำงานที่คุณทำอยู่ได้ดีขึ้นเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าพนักงานที่ทำอยู่กับเรามา5ปี10ปีเนี่ยเขามีความรู้แล้วมีประสบการณ์กับธุรกิจมาดีมากเขาเข้าใจลูกค้าเขาเข้าใจbusiness process ที่เรามีมาตลอดแล้วการที่ไปดิจิทัลมันจะเอาสกิลหลายๆอย่างที่เขามีไปพัฒนาแล้วเอาเข้าไปใส่ในโลกออนไลน์เพื่อที่จะทำให้คัสเตอร์กลุ่มใหม่ๆเนี่ยได้เซิร์ฟ experience ที่ดีเท่ากับที่เราเคยมีมาในโลกออฟไลน์ให้มันเป็นออนไลน์ได้ด้วยฉะนั้นเราต้อง communicate กับพนักงานที่เรามีให้ดีมากให้เขารู้แล้วอยากไปด้วยกับเราอย่างที่2leader ต้องมานั่งคิดถึง people development ใน organization เพราะแน่นอนการที่เราจะ move ออนไลน์คนของเราที่เรามีอยู่แล้วจะไม่พร้อมแน่นอนเพื่อที่จะ move ฉะนั้นเราก็ต้อง hire คนจากข้างนอกด้วยแต่อย่างแรกที่เราต้องคิดก่อนคือคนข้างในเราจะพัฒนาคนของเราให้ดีขึ้นได้ยังไงเราจะให้เขาเรียนรู้สกิลใหม่ๆได้ยังไงเราต้องสอนเขาหรือว่าเราจะเอาคนจากข้างนอกมาสอนหรือว่าเราจะอธิบายหรือให้เขามีความอยากรู้อยากเห็นให้เขาไปศึกษาเรื่องพวกนี้มาให้ทำยังไงให้คนพวกนี้เข้ามาจอยเป็นฟอร์สในการที่จะ go ออนไลน์ด้วยเราควรจะต้องถามเขาด้วยว่าเขาอยากจะเข้ามาทำงานในทีมที่เป็นทีมออนไลน์หรือเปล่าแล้วก็พยายาม hire คนพวกนี้ก่อนคือเอาคนข้างในก่อนแล้วเราค่อยไปสู่คนข้างนอกเพราะยังไงแน่ๆเราก็ต้อง hire คนที่มีความรู้มีประสบการณ์เรื่องดิจิทัลมาจากข้างนอกอยู่แล้วแต่เราต้องเริ่มจากคนข้างในก่อน
แล้วสเต็ปที่2ก็คือไปหาคนข้างนอกที่มีประสบการณ์ที่ใช้คนนี้อาจจะต้องมีประสบการณ์ในด้านดิจิทัลพอสมควรจะเป็นดิจิทัลไดเรคเตอร์มีประสบการณ์แล้วมีอายุระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญกว่าเขาต้องมีซอฟต์สกิลที่ดีด้วยเพราะว่าเขาต้องเข้ามาทำงานกับคนที่ไม่ได้เก่งเท่าที่เขาเป็นแล้วฉะนั้นเขาต้องเข้าใจแล้ว empathize ได้กับความskill differences ที่มันจะเกิดขึ้นในทีมของเขาเองแล้วเขาต้องมีความกระตือรือร้นแล้วความopen เพื่อที่จะสอนพนักงานเก่าๆให้พัฒนาตัวเองได้อันนี้คือเป็นข้อสำคัญมากๆของคนที่เราจะ hire มาจากข้างนอกข้อที่3คือ digital infrastructure อันนี้หมายถึงเทคโนโลยีที่เรามีในบริษัทเราต้องมานั่งดูละว่าเรามี capability แบบไหนบ้างเรามีเว็บไซต์หรือยังถ้าเรายังไม่มีเว็บไซต์เราควรจะต้องลงทุนในเว็บไซต์หรือเราสามารถขายของบนflagship store ใน e-tail ได้ e-tail ก็คือพวก Lazada Shopee JD พวกแพลตฟอร์มพวกนี้หรือว่าเราต้องไปลงทุนใน data analytics CRMหรือเราต้องไปลงทุนใน marketing digital marketing เราจะไม่จำเป็นต้องมีช็อปออนไลน์แต่เรามี digital marketing เพื่อจะ drive คนกลับมาหาร้านเราต้องทำ omni-channel experience หรือ O2O experience offline to online ที่ merge เว็บไซต์เรากับร้านค้าเราได้ให้มันเป็น experience ที่เป็นหนึ่งเดียวกันเราต้องมานั่งดูแล้วว่า capability อะไรที่เรามี capability อะไรที่เราไม่มีแล้วอันไหนที่เราไม่มีที่เราจำเป็นที่ต้องมีภายในเร็วๆนี้แล้วทั้งหมดนี้มัน depend on ว่าbusiness objective ของเราคืออะไรเราจะหาเงินได้เยอะสุดจากการที่เราทำอะไรบ้างเราต้องมามองตรงนี้และนั่นก็คือ3ขาหลักของการที่เราจะ drive ธุรกิจ traditional มาเป็นธุรกิจออนไลน์ตอนนี้เรารู้แล้วว่า3ขาเนี่ยมันคืออะไรบ้างเราจะลงลึกเข้าไปในดีเทลของแต่ละอันให้เข้าใจมากขึ้นว่าเราจะสามารถเอาเฟรมเวิร์กเนี้ยมา implement ได้ยังไงบ้างเฟรมเวิร์กนี้มีอยู่3อย่างก็คือ openness culture นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในมุมมองของคุณแอลวินแล้วสิ่งที่2ก็คือ internal and external team development ก็คือพนักงานเราต้องพัฒนาพนักงานยังไงบ้างแล้วข้อที่3ก็คือ digital infrastructure หรือระบบที่เราควรจะต้องลงทุนหรือพัฒนาผมก็เลยถามเขาลงลึกเรื่อง openness culture ก่อนผมสงสัยตรงที่ว่าเขาบอกว่าผู้นำจริงๆแล้วต้องแคร์เรื่องนี้มากที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราได้ยินเรื่อง digital transformation เนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องเทคโนโลยีก่อนเลยเราต้อง hire คนที่เก่งด้านเทคนิคเราต้องมีคนที่มีความรู้เยอะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง culture มาก่อนอันดับ1ฉะนั้นผมก็เลยถามไปว่าแล้วอย่างนี้แปลว่าผู้นำไม่จำเป็นต้องมี technical skill ที่สูงหรือเปล่าเขาแค่มี soft skill ที่ดีแล้วเขาก็จะสามารถพาองค์กรไปสู่ successful digital transformation ได้จริงเหรอก่อนที่เราจะเข้าไปสู่คำตอบที่คุณวินจะเล่าให้เราฟังผมอยากจะให้ disclaimer นิดนึงก่อนสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษแล้วอยากฟังข้อสรุปของคำตอบที่คุณวินกำลังจะเล่าให้เราฟังเนี่ยเป็นภาษาไทยสามารถสกิปไปถึงตอนจบได้เลยเพราะว่าผมจะปล่อยให้ภาษาอังกฤษconversation เนี่ยมันรันเป็นภาษาอังกฤษยาวไปยันตอนจบแล้วผมจะสรุปทั้งหมดเป็นเรื่องเนื้อให้ฟังของเฟรมเวิร์ก3ข้อหลักนี้เชิญฟังกันนะครับ I would say that soft skills is actually one of them. I think I would rank it as number one. It's one of the most important for a leader to have that soft skill, right? It's really, really important because he has a group of people that he currently has who are already in the offline business. So that amount of soft skills that this leader need to have is how to convince these offline people that the online team that he is currently bringing on board is not a threat to them, and how he can actually fuse or sync both the offline and the online and enable them to work I would say harmoniously, and also to synergize both the offline skill sets and the online skill sets. So that's very, very important. So I've had my past experience whereby I've had business owners who would let the online team work in a silo and the offline team in a silo. And now that's a big no, because a big part of driving digital transformation, you're not driving digital transformation through only the online team. You're driving it across the entire organization.
So Mm. that skill set, that soft skill set, is really important to actually know that this transformation is happening everywhere in the company itself. So this business leader needs to actually have that soft skill to convince the offline people that this is the direction that's going to happen for all companies in Thailand. So to drive that message across top down is actually very important. So that I would say is how having the right soft skills is actually very important for business leaders. Mm. Is it necessary that a CEO of a traditional company would need to acquire digital skill in order to transform their company, or is it enough for them just to be a good communicator, to bridge the gap between the offline and online team together? I would think that the CEO would not need to be digital savvy. He doesn't need to be digital savvy, but he needs to be open and willing to invest in all the digital infrastructure that entails when you're driving a digital transformation. So investing, because as much as everyone thinks that when we are going to drive digital transformation, there'll be profitability, yes, but investment will need to come up first. Mm. So CEOs will need to know that what they're in for and how much they will need to invest, and the willingness to actually invest in building the right framework and the right infrastructure in place to ensure that once they scale, then they see profitability in the long run. So I would not think that they will need to be digital savvy, but they need to have that willingness to actually to accept digital into their business and not compare it with, oh, I've spent this amount of money for offline. Why do I have to spend this X amount of dollars just for online? But I need to know that in the long run, this is actually a scalable business. And with that startup, that right cost invested upfront, it will reap a lot of rewards in the long run. So that mindset, that CEO needs to have that mindset and not think that, oh, I'm spending this amount of money. I need to instantly have that kind of revenue in the next 2 or 3 months. That will not happen. It takes time to build the online business, but the investment needs to come first. He needs to have that patience as well. So patience and having that openness to willing to accept investment, to investing in digital infrastructure is very important for that CEO as well. Mm. Now, you've also mentioned people development as your second main important point for leaders to think about when transforming their organization. I want to talk a bit about the internal development first. How should a leader go about making that internal development when employees are already overworked? Sometimes they're overworked already with offline, with their day-to-day work. How do you go about upskilling people and getting them ready for digital? So what I've noticed that when I had in the past is that when I worked in past organizations and traditional companies was that owners would tend to say, okay, I have a couple of staff here, 2 to 3 staff here which you can use. And these people they already have offline duties that they need to manage on a day-to-day basis. And then all of a sudden new duties whereby they need to do for whether if it's design artwork for online, for content creation, so on and so forth. All these new work or these new duties were just given to them. Of course, you will drive a lot of resentment, a lot of unhappiness to that particular staff. Mm. So my advice is that owners, when they put their foot out and when they decided to actually, okay, we are going to drive online, these staff that is willing to do online or is willing to help out in online, we should relieve them of their offline duties and not overload them, because firstly they'll lose focus, right? If you give them offline online, so what's going to be more important? They need to drive their whatever that they have for offline, they still have to drive on a day-to-day basis. Whatever that they have just been tasked with, which is driving the online business, they need to put focus as well. So what comes first? So you're putting that staff in that dilemma, which is a bad thing. We only want the staff to have one objective, right? But that objective needs to come from that CEO or from that leader. So he needs to say that, okay, we want to drive online. Okay, these 2 staff, we will relieve them of their offline duties. You come on board the online team and then you help drive the online team. So that's something whereby CEOs need to actually have that in their back pocket. Mm. But how do you bridge the gap? Sometimes people that have been working in the offline process or in the normal retail environment, they're not used to the realm of digital. For example, if they've been running marketing campaigns using banner campaign or radio ads, when they suddenly come into online, they start to see all these metrics for measuring marketing performance, and they're not used to it. How should leaders go about empowering education within the organization so that the internal team develops digital capabilities?
So a very big part of online is also learning, right? Because as you know, as we go along for a day-to-day perspective, from a month-to-month perspective, we see changes in digital innovation happening almost like every month, every day. So learning is actually very important, right? So once there's an offline team and an online team, the best part is not to the best way to approach it is not to separate both teams. So when you have offline members that have already moved into the online function, culture comes into place, right? Because there are people that have already been in the company for 20, 30 years. And then you are looking at, you have already hired someone that's very new, maybe millennials, for example, or Gen Z. These people are really probably in their 20s, but they are born into the digital world, right? They are much more digital savvy as compared to someone that's in that organization for 30 years. So these people are very young, they're very savvy, and they are very information driven. So these people, but yet these people are actually very open to teach. So it's all about breaking those boundaries and breaking those cultural values whereby someone that's older in the organization that comes on board the online team, he or she must be willing to accept or to learn from this new or young person. So to drive that kind of information sharing across age. So age should not be a boundary, age should not be an obstacle, but the willingness of that staff, of that offline team, they should have that willingness to learn because the online people will be more than willing to teach. So that's kind of synergy that we're trying to build within the online and the offline. Because to be honest, all online skills online skills or online information or basically online expertise can be garnered or can be it can be gathered by going to Google. You can look at blogs, you can read from websites, you can actually learn. But you need someone like a mentor to actually guide you along the way. Where the online team usually would pivot themselves as the online leader in the organization or the online go-to person. So this team would also, on a weekly basis or a monthly basis, they could actually impart these skills to the entire organization on a whether if it's training, whether it's e-learning, they can do it on a weekly basis or on a periodic basis in the company. But what matters most is to break down those cultural differences in terms of age, whereby I'm older than you, I can't learn from you now. That's something that's very prevalent in Thailand. So that all these age boundaries we need to overcome all these cultural differences, and then this would then be a successful collaboration. Mm-hmm. So from listening to you, I get a sense that whoever you hire in as the external staff must be very open and also very understanding and empathetic towards people that are not as skilled as themselves. Because I think this would be a very different experience if we were talking about a digital company. Let's say, for example, platforms like Lazada or Shopee. When they hire people in, their own internal staffs are already very digitally, are already digital natives. And so anybody that comes aboard, they're very easy to talk to. It's the same culture. But once you go into a traditional company, Gen Z or Gen Y, they will have a cultural differences there already present within the workforce. How do you recommend leaders look at new staff? How do you recommend leaders evaluate new hires for what skills are the most essential for new staffs? So I would think that leaders will usually, the best approach would be to hire a senior person who is very skilled in digital. Now that senior person would then, of course, if we look at hiring that senior person, for example, an e-commerce director or a digital director, that person will need to, his skill sets will need to, and he needs to um, be able to actually have good soft skills as well, because a lot of the liaison would require him to actually go about speaking to the offline team and getting information from the offline team, how to collaborate, how to ensure that this project is being run smoothly. So there's a bit of back and forth of communicating with the offline team as well. So this person needs to be a bit senior. So in terms of age wise, his person needs to be senior. He needs to be digital savvy as well. So and at the same time, he needs to be a mentor. So he needs to have that EQ skill set whereby he can also teach the offline team and also empower them with that knowledge as well. But at the same time, not instill fear in them, saying that I'm here and I'm here to take away your jobs. No, that's not the person to hire. That person should be able to leverage on whatever offline approaches that the company already has and use it and how to actually help the offline business perform better through an online infrastructure. Now that is the person that you want to hire with, right? To build that synergy across the whole company and not
say, oh, I'm going to drive digital transformation through the online team, and that's it. You want it to be driven across the entire organization. So this person needs to know that, okay, for the offline team, there are already these processes in place. How can you actually bridge that gap and ensure that this offline team can actually work easier, or their day-to-day tasks can actually be lesser, where they can focus on other areas of work. So how can we actually help them? So we should look at, so that person needs to be an enabler for the company. How can they enable the organization to work better? And then this person would then hire a pretty much young or diverse team. That's usually millennials or Gen Z. Now, these people, when he hires these people, he needs to actually hire those people in terms of, okay, digital expertise, digital knowledge. They are very young in terms of how they approach, how they think, how they are very open as well. So this group of this team, this online team that he has would then be some sort like a very go-to online team, whereby any people that from the online team they actually reach out to them and get information from this team easily, and also without any challenges as well. So the entire team that this person hires or this online director hires needs to be very open and needs to be very willing to actually speak to the offline team, and also need to be able to speak in very layman terms as well, and need to have that level of patience to explain to the offline team that, this is not easy, but do a bit of hand holding, teach them, and then be patient as well. So having that sort of empathy and having that sort of patience is actually very important to work in a traditional offline company, as compared to working in your Shopee, in your Lazadas, whereby everybody's are digital natives, right? They can speak the same language. Everything can be done within a day or two. But working in an offline or traditional company, it takes time. So that amount of patience is actually very important as well. Can you highlight on why it's important to have a younger workforce in your organization when you're trying to drive digital initiatives? What I've seen in terms of Thailand, especially and even for Southeast Asia, the Gen Z and the millennials they were born in basically for Gen Y, I would say Gen Y, Gen X, we were born in a situation whereby we saw the whole digital transformation, right? From we used to have Blackberries, and then we used that touchscreen phones, and then we saw Facebook, skyrocketed. So we had the luxury to see that change. But the Gen Z and the millennials are more or less, they are born into that digital era. So everything from them, in the way they consume information, the way they approach to get information, and how they go about tackling situations, or how they go about tackling situation, or approaching business objectives, is all driven online. They go to online to get information. There's you don't even need to actually I would say you won't even need to actually sit next to them, train them as much, because they are so used to actually getting information via online. So they do their research. They are very self-serving bunch of people. So they go get their own research, do their own analysis. Everything is being done online. They get their information online. And these people are actually I would say they are very used to change. As you know, that online keeps changing on a day-to-day basis, on month-to-month basis. They are very open to change. So that's the reason why it's actually very good to actually hire someone that's Gen Z, or someone that's millennials as well, because they are so open to change and they are very adaptive to change. And at the same time, with their speed of adaptation as well. So when they know that they have to change this business process from this to a much more digital business model, they're more than open to, and they're more open to actually do that change, and when they implement that change, they're actually faster as well, as compared to the older generation. Mm. That's a good point that you've raised. Let's move to the third part of your framework, which is investment in system and investment in business model. I think a lot of business leaders, when they look at investment in system, they get overwhelmed. There's so many things that they could be doing, and there's so many things that they are not currently in possession of, that they feel that it's an overwhelming task to approach because the cost of initial investment is very high. Like, you look at what gurus and industries leaders are saying today about investing in machine learning, investing in AI, investing in robotic process and robotic logistics, right? They hear all these things and they don't know where to start. Where do you recommend leaders look first when they are coming from a traditional and an offline business? When they want to go online, where should they think about their first investment? I would think that tech infrastructure
would definitely is needed as well in terms of investing in infrastructure, but that should only come after building a strong team, an online team. So that investment should come, I would say there are two phases, right? First, you should invest in people, whether if it's internal, whether if it's external, invest in a strong team, and then let that team advise the owner of the business as to what he should invest in terms of the infrastructure. Because these people have, I mean, they have been running the day-to-day digital business in the organization, so they know what's imperative and what needs to be done ASAP and what needs to be invested in terms of systems, whether it should be analytics, should it be AI, should it be machine learning. I mean, all these services or all these innovation is important to have, but there are different phases of companies whereby they are not in that right stage yet. So there are some things whereby, for example, some companies don't even have a proper ERP system. Now that's something that company should actually invest first instead of investing in machine learning. So having that right prioritization in the company is actually very important. What to invest first and what and why you want to invest in this first to give you that result. So planning that out is very important. Basically having a proper digital roadmap. So having that digital roadmap should come from that digital team that's being hired. So the first investment that any CEO should want to do would be to hire a team first, right? To actually get the right people in place, the right talent in place, and then get that talent to run the business and then build that digital roadmap in phases. Now that would be a clear roadmap or a clear investment roadmap for CEOs to know that, okay, for phase one, we're going to invest probably in ERP or SAP. Phase two, maybe it should be AI. Phase three, maybe it should be machine learning. So now he has a proper roadmap as to milestones as well to know that what needs to be achieved and what needs to be invested along the way. So that's actually very important. Yeah. Is there any guideline on how to approach this investment? What should you be looking at to know that this technology is the right thing for me to invest in for my business to grow? So it all depends on, for example, right, if there's a business owner who actually wants to go online or wants to drive, he wants to go drive his business online. He needs to know that online is so vast. The word online is vast and wide, right? So does he want to drive his business through e-commerce? Does he want to have a brand.com page? Does he want to have a B2B setup, platform setup? So he needs to sit down and understand his business model first, and then work closely with the digital lead, and then place his priorities as to which part of the business he wants to grow. And then from that objective, lay out the infrastructures in place that needs to be tagged to this business objective. So laying out that proper framework there needs to be a very strong collaboration in terms of what he has on his plate right now, basically what he has in the offline team, the offline infrastructure that he has right now, and what he wants to build based on the objective that he wants to achieve. Could it be B2B? Could it be B2C? Now that's something that the CEO needs to plan out. That he wants to, okay, for example, he wants to drive the B2B business. So how should he, what sort of infrastructure or platforms that does he have right now in the offline space? Or offline space, he has ABC. So he needs DEF in the online space to actually bridge together so that he can drive the B2B business. So the CEO needs to know from a business perspective, which part of the business he wants to grow, and then which part of the business he wants to grow it online, which target segment as well. So he needs to work closely with the online lead on this, so that then there's a plan that's being properly laid out, where they can actually execute on that plan. So it all boils down to business objective in the end. Correct. Right. It all boils down to business objective. So that CEO or that leader needs to be have very clear business objective, because most of the business leaders that I've met, they all say they want to go online, but they've never given a clear objective as to which part of the business they want to grow online. So that's something whereby business leaders need to take a step back and need to think what are that they have in place, what's lacking, and do they want to grow whatever that's lacking right now? Is it B2B? Or do they want to convert whatever that they have for P2C and convert it to online? So they need to have that answer in the back of their head. Do you have any predictions for how consumers' behavior would change, given that your working scope has given you the advantage of seeing digital transformation throughout the region, whether it be in Indonesia, Vietnam, Singapore, or Korea?
you've had you have the luxury of seeing all these countries transform their digital capabilities. How do you think Thai consumers will change after the COVID-19 situation? I think that like it just happened for Korea. I'm gonna list Korea as an example, right? Korea wasn't digital savvy. I mean, 7 or 8 years ago, they were still quite strong in their retail front. So, but just when as Samsung actually came on board, and then Samsung was the driver in terms of having all their mobiles, in terms of touchscreen, in terms of all their apps and everything. So that smartphone era that happened in Samsung actually drove a lot of digital adoption and online adoption through the consumers. Everyone was very open to actually purchase anything online in Korea. So I see this happening in Thailand as well, especially for the COVID-19 situation, whereby everyone, even people who are at their 50s, who are actually much older, had no choice but to actually go to the apps and actually start purchasing food from the apps, from all the various food apps. So I see that the COVID-19 situation is more or less pushing everyone to go online. It's more of a forced kind of effort that COVID-19 is doing. And I see that with Gen Z and millennials, no problem for them. They will definitely be more than happy to actually go online. But you see all those that are in the Cat X or baby boomers especially, all these people will now be forced to go online. So you will see a huge shift in the demographic as well. You will see that there will be more people coming online, but then you see a substantial growth in the baby boomer category, whereby this big group of people will be actually coming online as well. So there will be apps. I foresee that there may be apps that are catered to these people that will be built, because now these people have been more open to accessing apps online, and actually more accessible. More open to actually accessing information via online. You may see apps catered to this group of people as well. People creating apps for this group of people as well. So so I think after the COVID-19 situation, there's a very huge change and shift in terms of the consumer behavior as to how everyone will actually start consuming information and leading our day-to-day lives via online. จากที่ได้ฟังไปนะครับผมอยากมาสรุปเป็น3ขาหลักของ framework นี้เราจะมาเริ่มในทีละข้อแล้วก็ลงลึกลงไปในดีเทลที่สำคัญที่สุดที่คุณแอลวินได้อธิบายมาข้อแรกเลยการที่เราจะ transform organization เรา culture มันต้องเป็น culture ของ openness culture ก็คือเราต้องเปิดในด้านความคิดแล้วเปิดใจในการที่จะเปลี่ยนองค์กรอันนี้สำคัญมากสำหรับผู้บริหารแล้วผู้นำในองค์กรที่จะเซตโทนให้คนอื่นทำตามเพราะว่าถ้าผู้บริหารหรือผู้นำไม่สามารถสร้าง environment ที่คนรู้สึกว่าเรายอมมาเปิดใจเปลี่ยนกันด้วยดีกว่าทุกคนจะเห็นแก่ตัวมากขึ้นแล้วก็จะทำสิ่งที่ดีต่อตัวเองซึ่งมันจะมีผลกระทบที่แย่ต่อบริษัทในตอนจบฉะนั้น soft skill ของผู้บริหารเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราจะต้องอธิบายให้คนอื่นในองค์กรเราได้เข้าใจแล้วได้ตระหนักถึงความสำคัญของ going online ต้องให้เขารู้ว่านี่คือการที่เราจะพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรให้อยู่รอดในศตวรรษที่21แล้วไปต่อเราไม่ได้จะทำให้คุณตกงานอันนี้คือ point ที่สำคัญที่สุดที่เราต้อง communicate ไปให้พนักงานของเราได้ทราบ point ที่2คือหัวหน้าหรือผู้นำอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ digitally savvy ก็คือไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องดิจิทัลเยอะขนาดนั้นก็ได้เขาแค่ต้องเป็นคนที่สามารถเห็น opportunity แล้วรู้ว่าเรายอมที่จะเปิดใจลงทุนกับมันนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าหัวหน้าองค์กรส่วนใหญ่หน้าที่หลักๆเขาคือลงทุนหรือเลือกที่จะลงในสิ่งที่จะพาองค์กรไปต่อได้เขาต้องมีวิชั่นที่ดีต้องเห็นว่าอนาคตมันกำลังไปด้านนี้เราต้องยอมที่จะเสี่ยงเราต้องลองที่จะลงไปเล่นในเกมนี้ให้ถูกเราไม่สามารถนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็สร้างหอคอยแล้วก็กันไม่ให้คนอื่นเข้ามาตีเราได้แต่เราต้องยอมที่จะฝ่าฟันออกไปสู้ในสมรภพที่เราไม่ได้ชินมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับหัวหน้าองค์กรที่ต้องมีวิชั่นที่กล้าที่จะลงทุนแล้วในออนไลน์โดยเฉพาะมันจะเป็นการลงทุนที่มันไม่ค่อยเห็น short term return ง่ายๆเพราะว่าอะไรครับอย่างที่เราบอกกันไปว่า scalability มันสูงมากใน digital ecosystem ถ้าสมมุติเราลงทุน100 ล้าน10 ล้าน
5 ล้านอะไรก็ว่าไปในวันนี้เราอาจจะไม่เห็น return ภายใน3 เดือนแต่เพราะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ scale หรือมันจะ reach market ที่ใหญ่มากได้ฉะนั้นเวลามัน pay off เวลามันได้ผลตอบแทนคืนมามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะไปถึงตรงจุดนั้นแต่ว่ามันคือสกิลของผู้บริหารที่ต้องมี patience หรือความใจเย็นพอที่จะคอยแล้วเข้าใจว่าสิ่งแบบนี้มันไม่ได้ return เร็วๆหรือไม่มี ROI ที่ชัดเจนภายใน 3-6 เดือนข้อที่2ก็คือ people development people development สำคัญมากครับโดยเฉพาะคนข้างในองค์กรถ้าเราไม่พัฒนาคนข้างในองค์กรเราจะทำให้คนที่อยู่ข้างในต่อต้านการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเราต้องกลับมาสนใจที่เขาก่อนที่เราจะไปคิดว่าเราจะจ้างคนไหนดีหรือว่าการจ้างที่ดีเป็นยังไงบ้างเราต้องกลับมาสนใจคนของเราก่อนเราจะสามารถอัปสกิลเขาให้พร้อมสำหรับดิจิทัลได้ยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะครับเราต้องสร้าง culture of learning environment ที่ดีให้เขาได้เขาต้องเข้าใจว่ามันการที่ go ออนไลน์อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาก้าวต่อไปที่เขาจะสำเร็จไม่ใช่ทุกก้าวของเขาจะประสบความสำเร็จหมดมันจะมีหลายก้าวที่เขาทำหลายอย่างที่เขาทำที่จะล้มเหลวด้วยฉะนั้นการ acceptance ของ failure เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากก็คือ fail fast move fast นี่คือ logic ของออนไลน์เราต้องยอมที่จะเรียนรู้หลายๆอย่างเร็วๆแล้วบางทีเราเรียนรู้เราลองทำเราอาจจะสำเร็จเราอาจจะไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่เราต้องรีบเอา lesson พวกนั้นมาเรียนรู้เร็วๆคือถ้าเราล้มเหลวเราต้องเอาความรู้จากการที่เราล้มเหลวอะมากลั่นเป็น lesson ที่เราสามารถเอาไปใช้ต่อเพื่อจะสำเร็จได้ในอนาคตฉะนั้นการเรียนรู้สกิลของการเรียนรู้ที่เร็วๆมันเป็นสกิลที่สำคัญมากที่เราต้องทำให้พนักงานเราทำให้มันอยู่ในความคิดหรืออยู่ใน thinking process ของพนักงานเราทุกคนได้แล้วตอนที่เราจะมา hire คนล่ะเราควรจะมองคนแบบไหนคุณ Alvin แนะนำว่าเราควรจะเริ่มมองคนที่ senior ก่อนอาจจะเป็น Senior E-commerce Director ถ้าเราทำ Retail Shop อยู่เราก็จะจ้างคนคนนี้เข้ามาแล้วคนคนนี้ต้องมีสกิลหนึ่งที่สำคัญมากเขานอกจากว่าเขารู้ดิจิทัลที่ดีแล้วเขาต้องรู้เรื่อง Soft Skill อันนี้ก็กลับมาเป็นเรื่องผู้บริหารต่ออีกรอบหนึ่งว่า Soft Skill มันจะอยู่ในทุกพอยต์ของทุก lesson มันจะมีคำว่า Soft Skill อยู่คือผู้นำคนเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนผู้นำออนไลน์ในบริษัทเขาจะเป็นคนที่ฝ่าฟันไปในน้ำลึกพาคนในองค์กรไปที่เขาไม่เคยไปมาก่อนฉะนั้นเขาต้องเป็นคนที่สามารถ inspire สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากจะตามเขาได้ต้องสามารถปลุกไฟในคนที่ทำงานกับเขาได้ฉะนั้น soft skill นี้สำคัญมากเขาต้องมี quality ของ leadership เขาต้องเป็นคนที่ไม่ได้มีอีโก้กับตัวเองเยอะเกินไปเพราะไม่งั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาดูถูกคนที่อยู่ในองค์กรที่ไม่ได้เก่งเท่าเขาที่ไม่ได้รู้เรื่องเทคโนโลยีเยอะเท่าเขามันจะทำให้เกิดคอนฟลิกต์ระหว่างออนไลน์ทีมกับออฟไลน์ทีมแน่ๆฉะนั้นเขาต้องเป็นคนที่มี soft skill มี EQ ที่สูงพอสมควร ตอนเนี้ยหลังจากที่คนคนเนี้ยเข้ามาเขาก็จะเริ่มจ้างทีมต้องเริ่มสร้างทีมขึ้นมาเขาก็จะสร้างทีมที่ผสมไปด้วยคนที่มาจากฝั่งทีมออฟไลน์ด้วยแล้วเขาก็ต้องจ้างคนใหม่เข้ามาตอนนี้คนใหม่ที่เขาจ้างเนี่ยคุณวินแนะนำว่าออนไลน์ไดเรกเตอร์คนเนี้ยควรจะมองเอ่บุคลากรที่อายุน้อยหน่อยเพราะว่า Gen Z หรือ Millennials จะเป็นกลุ่มคนที่เกิดมากับดิจิทัลก็คือตั้งแต่ที่เกิดมาก็จะมีเทคโนโลยีทัชสกรีนหรืออะไรพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะ Gen Z นะครับฉะนั้นเขาจะมีความคุ้นชินกับดิจิทัลสูงมากแล้วเขาจะเข้าใจอย่างหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับดิจิทัลก็คือในโลกดิจิทัลทุกอย่างมันเร็ว ความการเรียนรู้ต้องเร็วเขาก็จะเวลาเขาไม่รู้อะไรบางอย่างเขาจะรีบเซิร์ชหากูเกิลก่อนเขาจะไม่ถามคุณเขาจะไม่ถามหัวหน้าเขาจะไม่ถามผู้บริหารเขาจะรีบเซิร์ชก่อนแล้วเขาก็จะถามกูเกิลไปเซิร์ชออนไลน์คอร์สเรียนรู้หลายๆอย่างโดยตัวเองเรียนรู้หลายๆอย่างแบบเร็วแล้วอาจจะเรียนรู้ได้มากกว่าหัวหน้าเขาด้วยซ้ำฉะนั้นเราต้องการคนที่เร็วไวแล้วเรียนรู้ได้เร็วมากๆนี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก อย่างที่2คือคนพวกเนี้ยเขาจะสามารถอ่าเอาเอาปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลง
ได้ดีกว่าเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วอะในโลกออนไลน์เนี่ยวันนี้มีเทคโนโลยี A ถึง Z พรุ่งนี้อาจจะมีมากกว่านั้นออกมาอีกก็ได้คือโลกดิจิทัลมันเปลี่ยนเร็วมากฉะนั้นเขาก็จะ adapt กับความเปลี่ยนแปลงได้ดีเขาจะไม่ติดยึดกับว่าเฮ้ยเราทำอย่างงี้มาแล้วมาปีกว่า2ปีเราคุ้นชินกับระบบนี้แล้วทำไมเราต้องรีบเปลี่ยนไปเป็นอีกระบบหนึ่งมันจะไม่ได้เป็น mindset แบบนั้นฉะนั้นเราต้องการคนที่ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการที่มีคนที่อายุน้อยหน่อยแต่คนกลุ่มเนี้ยที่เข้ามาก็ยังต้องเป็นคนที่สามารถคอยสอนคนทั้งองค์กรได้อยู่อย่าเป็นห้ามเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือว่าคิดว่าเรามีความรู้เยอะกว่าคุณก็จะมีอีโกใส่อีกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอันนี้ก็เป็น Big No ในการที่ hire เด็กที่อายุน้อยข้อที่3คือการลงทุนในระบบหลายๆคนผมเชื่อว่าจะถามคำถามว่าเอ๊ะถ้าเราจะลงทุนเราจะเริ่มที่อะไรก่อน Buzzword มันเยอะมากในเอ่อmedia หรือการสนทนาของเราทุกวันเนี้ยเราก็จะได้ยินคำว่าเอไอเราจะได้ยินคำว่า machine learning เราจะได้ยินคำว่า robotic process robotic factory automation แต่อะไรคือเทคโนโลยีที่เราควรจะลงทุนคำถามนี้มันต้องกลับมาที่ business objective ของเราคุณ Alvin บอกว่าเราต้องกลับไปมองว่าธุรกิจของเราต้องการจะ achieve อะไรกับออนไลน์เราต้องการให้ออนไลน์หรือดิจิทัลทำอะไรให้องค์กรเราดีขึ้นเราต้องการจะใช้ดิจิทัลเป็นการที่เราลดคอสหรือเปล่าหรือเราต้องการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มในการที่เราต้องการจะ grow revenue grow audience grow target market เจอไปหาผู้บริโภคที่กลุ่มใหญ่ขึ้นเราต้องการจะใช้ดิจิทัลเพื่อเหตุผลอะไรแล้วหลังจากที่เรารู้เหตุผลหรือ objective ของเราปั๊บเราถึงจะเอาอันนั้นน่ะกลับมาใช้กลับมาคิดว่าเราจะต้องลงทุนในระบบแบบไหนอย่างสมมุตินะครับถ้าเราเป็นธุรกิจ B2B เป็น distributor ขายเทคโนโลยีขายไอทีซอฟต์แวร์หรือไอทีฮาร์ดแวร์อย่างเงี้ยครับ แล้ววันนี้เราเป็นคนที่ทำธุรกิจมานานแล้วเราเน้น channel business เราขายต่อให้ distributor เทียร์ที่2เทียร์ที่3ของเราแล้วเราต้องการจะ go online เราต้องการจะคัด layer ทั้งหมดแล้วเราต้องการจะไปตรงหา customer หาลูกค้าเราควรจะลงทุนระบบแบบไหนบ้างอย่างแรกที่เราต้องทำเราอาจจะต้องศึกษาก่อนว่าผู้บริโภคเราเนี่ยเวลาเราขายไอทีแกดเจตเนี่ยไอทีแกดเจตเรามันเป็นเทคโนโลยีที่ sophisticate บ้างไหม หรือว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เอาไปใช้ประจำวันได้เป็นแกดเจตที่คนทั่วๆไปก็ใช้ได้อันนี้ถ้าเรารู้ว่า persona หรือลูกค้าเราเป็นคนกลุ่มแบบไหนเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องใช้แพลตฟอร์มไหนในการโฆษณาอันนี้ก็1 2คือวิธีการขายถ้าเทคโนโลยีเราเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างพรีเมียม high end อย่างเงี้ยครับเราอาจจะไม่เน้นขายใน e-tail shop อย่างเช่น Lazada Shopee เยอะมากเพราะเราอาจจะกลัวว่าของเรามันมีควอลิตีมันมีแบรนด์ที่ติดกับมันมาถ้าเราไปขายใน e-tail แพลตฟอร์มเราก็ต้องไปลดราคาแข่งกับคนอื่นเราก็จะทำให้ของเราไม่มีคุณค่าตรงนั้นไม่มีแบรนด์ value มันจะพังแบรนด์ value ที่เราสร้างมาตั้งนานเราก็อาจจะเลือกที่จะไม่ไปตรงนั้นเราจะไปทำเว็บไซต์ของเราเองแทนที่เราจะวิ่งเข้าไปหา Lazada Shopee example ที่ผมให้อย่างเงี้ยครับมันก็จะย้อนกลับมาหา business objective อีกว่าเวลาเราจะทำดิจิทัลอ่าเวลาเราจะ go digital เนี่ยเราต้องการที่จะ achieve อะไรกับมัน objective เราคืออะไรเพราะว่า objective เรามันสำคัญมากต่อสิ่งที่อ่าเราจะทำถ้าเราไม่รู้ว่า objective เราคืออะไรเราต้องกลับมานั่งคิดแล้วไตร่ตรองว่าเราอยากต้องการให้ดิจิทัลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างให้ดิจิทัล road map เรามันเป็นยังไงบ้างเราต้องกลับมานั่งคิดเรื่องนั้นข้อสุดท้ายที่ผมถามคุณวินคือผมถามว่าเขามี prediction อะไรมีการคาดการณ์ยังไงเกี่ยวกับโลกหลังจากโควิดว่าคอน sumer ในประเทศไทยอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนยังไงบ้างเขาก็บอกผมว่าเนี่ยคนที่อายุน้อยอยู่แล้วอะเขาชินกับการใช้ดิจิทัล Millennial Gen Z เขาชินอยู่แล้วเขาเกิดมาในโลกนี้เขาซื้อของออนไลน์เขาสั่งอาหารออนไลน์เขาโหลดแอปในโทรศัพท์ไม่มีปัญหา no problem แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนมากที่สุดคือคนที่อายุเยอะหน่อย Baby Boomer คนที่อายุเยอะกว่านั้นอีกเป็นพ่อแม่เราหรือเป็นปู่ย่าตายายต้องหันมาเริ่มคุ้นชินเริ่มลองใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีหลายคนในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยสั่งของออนไลน์มาที่บ้าน
การที่คนกลุ่มใหม่ๆ segment ใหม่ๆ ได้มาลองใช้เทคโนโลยีแบบเนี้ยมันจะทำให้เกิดความ stickiness แล้วเขาจะชินในการใช้แบบเนี้ยหลังจากนี้ไปทำให้แบรนด์ทุกอันต้องกลับมานั่งคิดแล้วตอนนี้มันจะเริ่มมี business case มากขึ้นในการที่ go ออนไลน์เพราะว่าแบรนด์หลายอันที่แต่ก่อนอาจจะขายกลุ่ม segment ที่อายุเยอะหน่อยก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้อง go ออนไลน์เพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่ช็อปออนไลน์อยู่แล้วเราจะ go ออนไลน์ไปทำอะไรเราไม่ได้ขายให้เด็กๆแต่ตอนเนี้ยคนหลายวัยเริ่มเข้ามาลองใช้ดิจิทัลแล้วฉะนั้นมันเลยทำให้แบรนด์แต่ละแบรนด์ต้อง consider สร้าง product ต้องสร้างเซอร์วิสใหม่ๆให้กลุ่ม segment ใหม่ๆที่เข้ามาใน Digital World เนี่ยได้ใช้อย่างเช่นเราอาจจะเห็น Health Tech แอปมากขึ้นเพราะว่าผู้ใหญ่เริ่มใช้แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นแอปเกี่ยวกับการเดินแอปเกี่ยวกับ monitoring สุขภาพแอปเกี่ยวกับหรือว่าproduct เกี่ยวกับอาหารการกินวิธีการดูแลสุขภาพkitchenware นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดที่ผู้ใหญ่เขาชอบแล้วใช้อันนี้ของพวกนี้อาจจะบูมมากขึ้นในในโลกหลังโควิดนะครับผมแล้วทั้งหมดนั้นก็คือเฟรมเวิร์กแล้วข้อคิดเกี่ยวกับดิจิทัลที่ผู้บริหารสามารถหยิบไปใช้ได้แล้วก็ไปลอง implement ในองค์กรตัวเองเพื่อ transform จาก traditional company มาเป็น digital company ผมหวังว่าเอพิโซดนี้ได้ให้ข้อคิดกับท่านผู้ชมได้ลองไปได้อะไรใหม่ๆที่สามารถเอาไปพัฒนาธุรกิจตัวเองได้แล้วผมส่วนตัวรู้สึกว่าคุณวินได้อธิบายหลายๆอย่างได้ให้มุมมองหลายๆอย่างที่มันดีมากต่อผู้บริหารเพราะเขาเคยทำงานมากับคนพวกนี้เคยนั่งมากับคนพวกนี้เคยเห็นคนพวกนี้make decision แล้วฉะนั้นเขาเข้าใจ pain point ที่ผู้บริหารหลายคนอาจจะมีในการที่คิดถึงดิจิทัลแล้วนั่นก็คือ The Disruptor เอพิโซด2ไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ